Endang baka selama, madi kitai Patricia Ita bisi bekunsi enggau Tan Sri Tuan Raja siti cherita au ke tembu dikarang iya ambi ke bisi didinga kita bala mayuh ba channel Panggau Libau TV. Alengki. Enggau laki iya Libau. Au. Orang ke sigi pemisi wai. Pemisi bereta tengkira. Au baka sida tajau, tawak, bebendai, kerumung menya tadi wai nang sigi perengka bilik sigi bisi magang-magang. Enti orang kelia pama orang nya mayuh tajau sereta mayuh reta lama-lama au enda ulih dirintai kitai orang nya nang sigi iya tampak rita ba menua nya sigi beberita. Munyi ke jaku kemaya hari diatu orang kaya menya tadi wai au ami nyemetak agi kita ninga deh. Nyadi seduai iya bisi anak indu au siku nya aja ke benama Sidah. Nyadi Sidah tu baru ngangkat kediri dara. Pemajik kengka ke serumah panjai nya sigi enda telaban ke endu Sidah wai. Au iya ke burak lis. Au baka upa idung ke manchung kuyu pelu-pelu ai. Nang sigi dara raya. Nyadi sida tu diau ba menua siti ke dikumbai orang suba tu ai menua Sungai Maram. Au pegai tuai rumah jeman. Nyadi jeman tu bisi siku anak lelaki ka ke benama Keri. Maya nya menua tu bedau datai jalai au lalu bedau mega bisi ai sereta api. Nama tiap taun bumai bekebun sereta betanam au sigi bisi belama nadai kala pungkang nadai kala enda nyadi. Au kitai mega nemu orang tuai kelia tu ai nadai pengawa bukai ti enda kelimpah ari bumai de. Apai sida ke benama Libau. Dipadu ke nyadi sapit tuai rumah jeman laban ke sigi landik bejaku sereta ngatur pengawa adat enggau atur rumah panjai. Indai sidah ke benama Lengki tu tadi nemu ngubat orang ke au orang ke beranak tauka orang kena pansa utai. Enda ke nya manang tadi mina iya nemu ngubat utai ke senentang nya aja kelebih ari nya enda ga nemu. Laban kelia wai orang nadai belandik ke sepital laban maya nya bedau datai jalai. Bisi sepital tang jauh. Bedau datai jalai ngena perau bejam-jam menya tadi tu ai. Mih lantik datai sepital nya ka penda orang ke nemu begama orang bidan nya tadi dikarap dikandal sida iya. Laban orang kelia. Sigi agi belandik ke bala sida manang. Tambah pengaruh da kena orang kelia sigi ngaruh ngasi amai amai asal kitai enda ngelanggar penti pemali iya. Aaa pengidup sida baka selama nyau datai ba umur sida au dara raya ku aku tu tadi dia meh bisi utai nyelai nyadi. Ba sida sebilik. Sida ke diau ba dalam rumah sida iya nya suah ninga munyi orang nyabak wai. Tang munyi sabak nya apa-apa sida dinga iya baka ke dibai angin tama pending kanan pansut pending kiba. Lebuh maya sida duduk kediri bebela berintu ke utai apas-apas munyi nyawa nya bisi datai mansa mua iya. Nyadi sehari nya lebuh sida ke benung bebasu tempuan ai sida iya dia tu ai. Bebasu meh nya tadi au pinggai ke udah abih kena sida iya makai pagi nya. Dia sida benung ke duduk betunga aba tempuan ai ne tadi benung kiruk kiruk tudah tuai nyau basu tadi wai. Iya tak bisi ninga. Tang ninga munyi nyawa indu dui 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 nyabak wai. Tang enda nemu ari ni penatai. Pending ti amai nadai ga. Maya iya kena mending bisi ga. Au nya ti kemai sidah tu tadi wai laban ke indu kitai mega indu ukai nya berani ni. Iya perlu gelesi bulu pegu iya wai lalu lengka ke iya pinggai ke dibasu ke nya tadi. Iya nguji angkat lalu ke bilik besai kin deka ngiga dini bunyi nya tadi. Nyadi maya nya apai enggau indai sidah nadai ba dia laban udah turun kumai. Tang mina naka tengah hari aja pia ku danji seduai tadi. Au sebedau tengah hari seduai deka datai laban ngintu diri. Nyadi maya sidah ke ninga munyi nyawa orang ke nyabak tadi dui-dui nya wai baka tu ke bunyi leka sabak orang nya wai. Au nyelai enda tang nyemetak udu deh dinga sidah maya nya tu wai. Em aku tu ngenyunto ke mimit au. Lapar aku ai. Nyau dua taun kita nadai meri aku makai. Lepi aku nadai diberi kita asi, aus aku nadai diberi kita ai ke dirup aku. Nama kita nyuna beguna ku aku agi pia, alai kita nyuna nemu ibuh ka aku. Pia ke munyi nyawa indu nya wai. Au. Aaa tanda tegenung tudah sida ninga leka sabak orang munyi nya. Nadai kala sumur idup iya dau da bilik sida iya ninga orang nyabak munyi nya tadi. Kengka ke dikingat ke tauka didinga iya semina iya aja ulih ninga leka sabak nya maya nya. Nama angkat tudah sidah tu tadi wai nguji merani ke ati diri laban ke iya aja ba bilik nya. Mansang ke bilik besai ke iya engka te bisi temuai kini datai duduk bilik besai dia. Baka nya ke nya tadi. Tang lebuh maya iya ke mansang nuju ke bilik besai kia tu ai dia deh sidah asai ke bisi pansa orang au derimbas orang sekali ari bilik besai nyin ke dapur kin. Utai nya nadai dipeda iya semina iya mansa eh semina iya ngasai ke beribut aja berangin aja mansa mua berang sepiak kiba iya. Enti nunda ke iya dalam ba bilik sida iya nya dini ga bisi angin tauka bisi ribut da wai laban pintu bilik besai seruran tutup. Meda pia nadai orang sida ngai ibuh ke utai nya iya bangap ke utai nya semina utai nundi iya aja. Iya enggai pikir panjai-panjai iya pan lalu mulai ke diri empu ga ngagai tempuan tadi lalu nyambung utai dibasu tu pengawa nya tadi duai masu sida pinggai sida mangkuk meh nya tadi. Tembu bebasu sida lalu berapi au panduk ke lauk besumai ke asi enggai ka pai enggau indai datai lagi nyu lapar utai bedau dintu bedau tembu magang-magang. Iya lalu nanggar ke periuk udah nya iya lalu ngebak kau bisi siti udat ti penuh enggau kasam babi. Kasam babi dibantai ke iya au nyau meh nurun ke tanah tadi ngiga daun jabang tauka daun ubi ku kami tu ai. Nyadi bisi sekeda menua nyebut daun jabang au menua kami ke Tinjar kin tunga ke Lapo ke Lulamah ke Bakong kin. Suah agi nyebut nya daun ubi tu ai. Au dikusuk daun ubi ne tadi au sekeda udah nya tadi dipanduk gulai kasam babi. Sekeda nya tadi diguring iya. Udah nya tadi sida lalu ngintu keladi ke bisi dibai indai lemai kemari au ari umai. Keladi nya mega dipanduk iya digulai rumpung tauka udang paya ke udah disalai. Tembu nyumai sida lalu bebai ke beledi laban ke basu ke ari sida tiga ke jelatung kin au tembu mandi tadi sida lalu mulai kediri baru ga ke rumah panjai kia. Baka selama mega tembu semua pengawa dia sida tadi lalu nganyam tikai ba bilik besai dia sambil nukang ke pintu bilik besai ngambi ke au ulih dipeda. Tikai enti tadi ngulihka panchar penerang panchar mata panas ari rumah ari luar enti tadi. Enda berasai hari maya nya wai nyudah nuntung ba puchuk raras din au nyuka tengah hari meh nya tadi enti dikalih agi jam kitai kemaya hari diatu pukul 11 setengah indai enggau apai iya pen datai ari umai. Udah seduai datai tadi, seduai perlu mandi, tembu mandi apan nama semua, sida iya tiga pan lalu berengkah ngintu diri empu laban lauk enggau asi tadi nang sigi udah tembu magang-magang duai. Aaa tembu makai apai baka selama pansut keruai berandau enggau bala sida ke bisi teruai. Indai iya ba dapur din baka selama ga. Nyambung tauka nandu baru anyam raga iya. Nyadi sidah tu tadi laban ke narai pengawa agi tembu bebasu iya pan lalu mulai ke diri empu ke pangking au ngelelap ke mata enda lama guai ke dani baru lemai lagi lalu ngereja pengawa. Nyadi tengah hari nya lebuh maya mang sidah tu tadi tauka endo sidah tu tinduk dia iya tak bisi kenyap. Kenyap iya tadi bemimpi enggau siku indu. Bajik indu nya wai dipeda iya. Nyadi indu nya datai ngelawa iya kiya. Nyadi dipeda sidah iya benung duduk sidah tu tadi dalam mimpi iya ba bilik besai dia. Au nadai ga tentu pengawa iga sidah tadi semina kati nama nya ngetat kediri baru tembu makai dalam mimpi iya nya. Iya meda indu siku munyi ku aku tadi kengka ke sida serumah panjai dia enda sigi enda telaban ke pemajik sida. Tang indu ke datai dalam mimpi nya pacik garis sida. Peda iya indu ne tadi wai bekena ngepan au besugu tinggi berawai indah wai kain nya manah amai pua kumbu kain kena iya wai. Indu nya duduk ngimbai iya. Enda agi indu nya ngachau iya wai lalu indu nya lalu madah endu sida aku tu madah ke nuan. Enti kita mindai kita apai kita bisi hari tau ngenah ka aku makai meri aku makai. Lama amai aku enda makai diberi kita. Taun nyin kemari nadai ga kita meri aku makai. Taun tu nadai ga kita meri aku makai. Nya malai aku tu ngayan kediri ba nuan tu. Pia ku indu nya wai. Aaa tebedau sempat tudah endu sidah tu tadi nyaut tauka nanya iya baru. Nanya ke sapa iya, ari ni penatai iya, tauka nya tadi tu wai. Peda te indu nya palu ayas dipeda iya nadai dipeda iya agi. Enda mukai mukai sidah palu ngenyit ngesuga wangkat dani alu ngudok kediri. Ari peda maya nya nang sigi udah silau lemai au dani meh sidah tadi angkat lalu ngiga indai ke dapur kin. Indai sidah sigi nemu sigi nemu indai nang sigi dapur din nadai mindah. Indai nama aku tu tadi tak bisi kenyap nyelai udu indai. Pia ku sidah weh deh degi belakang indai iya indai ke ba dapur dia benung ngintu kadi nya changkuk weh au nama mimpi deh asi nama utai pangat ngeregau deh bah. Pia ku indai weh ninga pia tadi sida lalu nudok kediri sama enggau indai iya. Au ngiting daun changkuk ne tadi. Uhh enda ga bangat entu nganu endar indai tang ba mimpi ku nya tadi aku ti bisi meda siku indu bajik udu indai bekena ngepan. Nyadi dalam mimpi ku nya aku tu duduk ba bilik besai kitai dia. Indu nya datai ngimbai aku madah kediri empu. Minta diberi kitai makai. Pengelama iya enda makai diberi kitai dua taun ku iya. Enda kitai enda meri iya ngirup kitai enda meri iya makai. Nya iya ngayan kediri ba aku indai. Nama kini reti mimpi baka nya? Nemu dih indai. Aku tu nadai kala aku bulih mimpi baka nya. Tak nyelai udung. Indu nya tak nemu nama aku indai nyemetak nama aku sebut iya. Bekeni ku runding deh deh. Pia ku sidah wai nusi ngagai indai iya. Indai iya tadi nadai intu mayuh jaku mina madah ngagai sidah anang entu peduli ke mimpi baka nya laban nya semina mimpi ayam kitai lebuh maya tinduk. Anang entu ngemana ke iya pia ku indai iya wai. Ninga indai nyaut pia enda ga sidah tuntu beleman endar. Au asal meh udah madah mimpi ngagai indai aja. Laban ke iya kena nemu reti mimpi ne tadi. Meda iya meda indai enda ga nemu reti mimpi nya nyadi sidah tadi lalu belaba ke mimpi nya tadi. Nadai ngawa nadai nama mina mimpi lebuh maya tinduk siang hari aja. Au nyadi apai iya dipeda sidah pulai ari ujung bilik pulai beberi ku jelu tupi au nemu meh kitai baka manuk babi serati menya tadi tu ai. Lemai nya tadi udah tembu berapi penama semua sida iya tiga pan lalu tangkan tangkan nurun ke pendai kin au mandi enggau bala bukai. Nyadi keri au ingat kita keri wai anak tuai rumah jeman au enggau bala bakih ke bujang bujang sama mega nurun mandi kin. Tang sida ke laki laki tadi mandi hari lagi au bala sida ke indu bala nembiak chapuh mandi dulu din. Ibu bilik sepiak sida iya sidah. Kelemai nya benung besapu ke bilik wai. Indai suda nama nya tadi ibu ne tadi besapu ke bilik apan nama semua. Lebuh iya besapu ke bilik ne tadi aaa indai suda ne tadi tak bisi ninga munyi orang wai. Bekedumu bekedumu berandau ba bilik sepiak sida lengki dia. Nya meh mai ibu bilik sepiak tadi weh alit bendar ati iya ke nyapu tadi palu ngetu. Iya lalu degi degi iya deka mending ke berati ke nama munyi utai nya. Tang lebuh maya iya deka mending ke bunyi orang ke dumu ke dumu tadi nadai ngetu bunyi nya. Tampung iya baru ga pengawa ke nyapu entah agi wai nyapu nyapu datai bilik tajuk dinga iya baru ga. Lebuh ka mending nadai ga. Tampung iya baru nyapu nyapu bilik dapur kin bisi ga baru. Nyadi bunyi kedumu tadi lebuh maya bilik besai munyi nya bilik besai dia. Lebuh maya iya nyapu ba tajuk bilik nya bunyi nya ba tajuk. Lebuh maya nyapu ba dapur munyi kedumu kedumu tadi ba dapur dia. Iya pernah nyamai ati tang enggai ga nentu belaba ke utai macam macam laban ke batang bendar tadi indai suda tu iya tak meda amai amai iya lengki libau. Enggau anak dara seduai ke benama sidah. Seretai betangkai betunda udi, libau dulu sidah tengah-tengah indai entudi nurun mandi kai kin. Bah, enti sida udah nurun mandi kai kin sapa ke bilik sepiak berandau tadi tu wai. Aa nya utai ke au benung dipikir dirunding indai suda tu tadi. Emm nadai maya ti ibuh ne tadi taja pan bulu pegu nyerenggat bulu jari nyerenggat. Lagi pan agi pan maya utai nya udah sigi silau-silau. Dia iya ngangau ke anak dara iya, bisi anak dara agi wai suda au sama rebak enggau sida. Nyadi sida iya uhh nyadi sida iya sebilik udah tumu mandi laban ke nadai pengawa duai. Iya perlu ngangau ke anak iya. Endo kangau ke apai dikin ngasuh ke dapur kitu. Tu kitai tu ai panduk ku tadi udah ga mansau tu kangau ngirup kopi kitu endo pia ko indai au ai au sudan tadi benung duduk bala dapur dia. Au angkat meh sudan tadi wang ngangau ke apai iya udah nya tadi sida iya semenyanak lalu ngirup lemai. Udah tembu sida ngirup lemai au indai suda pan lalu pansut keruai kin laban ke deka buat gari laban anak dara iya tadi agi ba dapur dia kiruh bintu ke utai. Dia deh indai suda meda lengki libau enggau sidah baru pulai mandi au apu ai. Nadai mindah kita saritu tadi pia adi pia ku indai suda weh nanya indai sidah laban libau enggau apai suda tu tadi diri menyadi au apai suda tu tuai ari apai sidah nya meh indai suda tu ngangau ke indai sidah tu adi uhh pagi tadi bisi ngabas umai kami duai kia. Ngabas padi meh tadi ka ke benung murai nya din. Kati ke seduai ne nadai mindai ka? Ku tanya lengki wai ngagi indai suda ne tadi. Nadai adi ba rumah aja sehari tu. Ika deh nya enda manah ke nya malam tadi. Aku tu ka nurun kumai ngabas utai dumai deh enda dasuh iya, ku saut indai suda. Au pia amai ga nya ti utai enda manah ke nya manang ga kitai mindah ngagai ke utai enda manah nyadi. Bah ka tama dulu kami tu ika ngan nyadi tu basah basah tu ah pia ku indai sida wai nyaut indai suda ne tadi. Nyadi keri ke baru niki tangga kaki lima uhh baka ngelama tu wai iya nyadi keri tu bisi ati agi sida wai. Nyeling orang menua au ngagi sidah. Sidah tu tadi berati ga lebuh maya ke indai sidah ke bejaku enggau indai sudang. Sidah tu tadi laban ke entudi indai iya enda enda berasai tepalik ke kulu kin sida keri tu dulu takah tujuh pintu ari ili sida indai sudah tu tadi indai sidah tu tadi. Wah nama perening meh orang bujang orang dara duai narai meh kite nemu tuchum kini orang au nama kini tai pening orang eh kita nemu agi. Aaa malam baka selama udah tembu makai sida sida sebilik narai pengawa agi mina sida tu tadi. Nampung pengawa iya baru nganyam tikai bemban au pia mega apai sida ke benama Libau tadi ba bilik besai dia mingkai chapan laban bisi chapan ke udah tembu gaga bini iya sehari nya duai bedau dibingkai laban bedau bisi rutan. Indai sida baka selama nampung nganyam raga iya tadi. Benung sida tiga kiruk kiruk pan nama semua. Au indai sidah tu tadi ni ke nganyam iya pia mega iya limpang ngajar anak dara iya ngaga buah ba tikai bemban nya. Dia kena mukai mukai lampu sida sebuat tak padam neh kadan abis minyak lampu nya apai mang. Pia ku indai sidah nanya laki iya wai. Uhh tebaru tadi ngisi enda patut ke nya abih minyak tebaru kemari ngisi minyak nya. Neng guai enti ku ngiga siti da agi nungkun iya. Pia ku laki iya wai. Nama laki perlu au gama gama ngiga lampu bilik besai siti da agi. Benung lampu sida iya tiga menyanak padam dia sida iya tiga tak sama tekenyit. Sida iya bisi ninga munyi tating kain ngepan iban indu tadi wai nyu bekeranding munyi orang nya mansa sida iya. Baka kitai ke gawai menya tadi. Maya sida ke nindu bekena ngepan tadi tu ai ti ida bejalai au baka nya munyi nya didinga sida iya. Nyadi bunyi nya datai ari tajuk lalu agi bilik besai kia. Tang bunyi nya didinga sida iya enda entu besai enda entu inggar apas apas bunyi tang bisi didinga sida iya tiga. Enda nemu ibu suda sepiak enggau orang sepiak nyin bisi mending kena malam nya. Aaa udah nya tadi lampu perlu temu lalu tungkun apai iya au apai sidah ne tadi laban ke lampu ne tadi lampu siti da agi tu ai taruh tauka engkah apai iya tisi dinding nya mimit. Ngerimbai tajau. Nyadi lebuh lampu tadi tungkun kapai iya wai dia deh sidah tak lu ngenyit malik agi nuju lampu ke tungkun apai nya meda ba siti tajau au tajau nya dikumbai kitai diatu wai tajau singa raja. Hei tajau nya wai tubuh tajau nya diukir balut ku naga. Bisi pending tajau nya nemu ke tak tajau bisi pending ku aku tu bisi penangkup. Ba atas tajau ne tadi sidah tak tepeda ke siku indu duduk ba atas tajau nya ngena ngepan kitai Iban. Nya ti tepeda sidah keterubah apai iya nungkun ke lampu ne tadi ke semak tajau nya. Sekali iya engkesap peda iya nadai meda indu nya agi. Nya. Lalu sidah perlu ngusuk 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 mata iya peda iya baru nadai agi meda nya agi. Nyadi indai sidah enggau apai sidah nadai memunyi laban ke sama mending utai nya tadi. Chukup meh jam sida iya tiga pan lalu ninduk kediri sidah lalu pulai ke pangking. Au indai tadi pulai ke pangking mega nyadi apai iya tadi ninduk kediri bilik besai dia laban ngulih ke chelap ko apai iya. Laban orang kelia duai nemu kita aku tu ampit ah. Ba rumah panjai kami din ti maya tengah hari kai enda angat duai tinduk deruai kami. Kami ke laki ukai nya ngena baju. Kepa ti peduli kerengit nya gali tinduk. Beselap ketika bemban ooh chelap udu pama tengah hari wai enda nemu ku. Pagi tengah hari malam enti deh tinduk beselap ketika bemban sigi chelap. Au nyadi enti malam laban kami suba ba bilik besai bisi gaya kami siku wai. Aku enda nemu menua kita bisi ke enda tang aya kami nya wai tinduk au tak bepuak ke puak kumbu nya berani ke tu wai. Kami nadai berani dibai puak kumbu te nadai ga nama nama nyadi tang ngenang ke tak nyelai amai tang ngena puak kumbu bungkui ingat amat aku suba enda nemu uhh kati nama nya bisi pementi pemali ke tau ke nadai kini. Au nyu pulai baru agi cerita ke tu tadi tinduk malam nya nadai dambi mimpi au. Nama pagi siti baka selama angkat ke dapur tang lebuh maya datai ba dapur indai sidah nadai meda anak dara indu iya. Laban ke enti ngelama tu anak dara indu iya belama sigi tetumu angkat dani berapi apan nama semua tadi tu ai. Au nadai ke entu indai tadi ngemana ku utai nya engka anak iya sengaja laun dani tauka anak iya tadi au agi deka tinduk ke nya tadi tu ai. Tembu indai berapi apan nama semua ari nyu tampak udu apai perlu angkat lalu beberi ku utai engkani apan nama semua tang anak dara iya sida bedau ga angkat. Meda pia tadi indai iya perlu ngelawa penindu anak dara iya datai bemua pangking iya perlu ngangau ke endu sidah tadi. Meda nadai nyaut kangau ke tadi indai pan lalu meremei duduk ngimbai au anak dara iya ke tinduk singit ke sepiak kin melakang ke pintu pangking nya tadi. Pegai berang anak iya tegusak gusak iya ngasuh ka ngasuh anak iya dani enda ka dani. Kalih ake meda anak telentang nya iya ngasai ka pala anak tadi tok kening sidah tadi wai ngenyit angat. Apu sakit ipin tu. Patu aruh iya meh ditu tadi enda angkat tumu ari aku. Anang guai, aku ngambi tawil dulu. Pia ku indai wai. Oh indai perlu angkat begui guai ke dapur kin ngemasah ke tawil lalu berumban baru ga nuju bilik pangging sidah kia lalu ngengkah ke tawil nya ba kening aaa sidah ne tadi. Datai apai iya ke pulai engkani babi manuk serati ne tadi. Apai tadi laban ke udah terengkah betempuan bebasu ke jari meda indai ba dalam pangking sidah. Nama main indai endu udah dani anak tua pia ku Libau ai. Au udah tembu masu jari Libau lalu ngelawa pintu pangking kia dia meh meda. Anak dara iya au lengkah ke bini iya tawil bekening au nyadi nemu mih iya tadi anak dara iya nya sakit uhh nama mutai ngawa endo nya meda ke malam tadi nadai nama nama ke nya. Ko laki iya wai enda nemu apai endu tak angat isi iya sehari tu tengelama tu iya belama betemu dani ari aku udah kiruh kiruh bebasu berintu ke utai ba dapur din patut iya pagi tadi tak laun dani ari aku pia ku bini iya wai. Neh. Intu dia meh nya indai endu anang nganti iya agi. Ni ti ketelah dadu dia adu dia meh. Pia ku Libau ai. Oh nya ngingat ke nya tadi baru indai iya tadi weh laban ke bai kesal ati nyun nadai nemu nama ti ke gaga. Ninga munyi jaku laki tadi indai pan lalu angkat. Au tama ke pangking seduai laki iya ngambi lupung iya. Ingat kita ku aku tu keterubah tadi aku madah bepun jerita kitai indai tu nemu begama nemu berubat tang semina ukai manang aja. Dadu kia manak nya tadi duai apa nama semua au ambis ambis macam cara kena iya ngidup ka anak tadi agi manak iya enda enchelak mata enda ulih nyaut tanya kangau seduai iya indai iya perlu belabuh tusah ati. Baka ni ketua apai endu tak abis penemu aku tu lalu bedau manak tu enchelak ke mata. Pia ku indai wai. Au sambil megai jari anak iya sedar sambil ke bejaku enggau laki iya sambil ke siku-siku nyabak wai. Au siru ke anak seduai siku nya aja duai. Ti anak nya siku nya aja ke sakit berasai seduai tadi laban nadai anak bukai agi. Ninga seduai lengki enggau libau. Nyu munyi tachuh diri seduai enti berandau pangan diri bekeni gaya ka ngidup ka anak seduai nya. Dia mih indai suda ari bilik sepiak. Ninga au alu berumban rumban ngesah sida tiga menyanak ke bilik kia. Datai dia tadi bemu pangking indai suda perlu nanya nama main seduai iya. Au lalu meda nama main indai sidah nya nyu nyabak. Nyadi. Endu suda nitih ari belakang agi rerangap enda nemu utai nama kebuah. Meda ibu iya lengki nyu nyabak pagi nya nunga sidah. Nadai nemu aku tu ika peda nuan endu sidah tu begerak enda angkat kangau enda nyaut udah macam abis chara kena ku ngidup ke iya tang agi meh meruan ke baka tu. Keni ke enggau nyika pia ku lengki wai au sambil sisirut nya ba tadi uhh uji deh endo ngangau ka tuai rumah enggau bini aku kitu engka seduai nemu berunding ku tetu lagi. Pia ku ine suda madah ngagai anak dara iya suda tadi suda perlu nyau ga au kulu kin. Madah ngagi tuai rumah ngambi ke pekeni beri ngadu ke nya lagi. Udah nya tadi udah seduai tuai rumah datai tuai rumah enggau bini tadi sama ga enda nemu bekeni chara ngadu ke nya. Nyadi tuai rumah ngasuh libau. Uji di gat ngambi manang kin kili kin. Ngicha ke manang lagi nemu ngabas semengat nemu ngambi semengat iya lagi. Nyu nyu tak lain endar mua endu nya nyu puchat mua endu nya. Ti utai bangat penadah adu kitai lagi manang utai kia belian kia. Pia ku tuan rumah meda ngelibau. Aaa libau parlu mupuk kili kin. Ngambi manang. Nama sida serumah pen lalu sama begau meda kati menya tuai rumah enggau bini tuai rumah tadi sama ka nyu bela tunda udi nuju ngagai bilik sida libau kiak tadi. Nyadi sida ke agi kena nemu utai garing garing tadi pan lalu tanggung sida ke bilik besai kia ngambi nyamai agi ngintu ngemata ngibun iya seraya nganti apai iya datai ngambi manang. Nyadi keri. Ke pulai ari penai enggau bala bakih iya. Pulai ngabas pukat lalu nyala enda lama belah penai nyin tadi. Meda orang te penuh au bela pekedegi ba ruai sida sidah dia. Ooh keri perlu tekenyit ati enda nyamai. Iya perlu ngeleka ke jala enggau pukat ne tadi ngeleka ke keti inya raga ke bisi ikan tadi. Iya perlu nyau ka belawa. Nuju sida kati nya orang ke begelumu mayuh ba ruai sida sidah dia tadi. Datai dia kali iya meda endu sidah au aya mata memperuji ati iya. Oh garing garing wai bilik besai dia nadai nemu nama utai nyadi. Nadai nemu kitai mensia. Peda iya indai sidah enggau indai suda. Nyu bela nyabak. Apai Keri, tuai rumah Jimbun, nyu tepalik ke anak iya wai dedegi ba ruai dia. Nyu agi basah-basah laban baru pulai ari ai enti ari duai dia apai perlu angkat ngelawa Keri ke mua pintu kia. Iya perlu narit jari anak iya ke tisi mimit. Apai enda pulai dulu mandi keti nama nya begari dulu. Ku aya apai wai. Neh, nadai ngira begari apan nama semua nya apai. Meda kita ke begau kitu ngasah kitu meh aku tadi enda nemu nama ti ke nyadi. Nama main sida apai. Nama ngemedis kia. Pia ko keri wai nanya apai iya enggau mua ti iran. Apai iya meda keri tak baka kirau ke endu sida. Endai. Nama deh nanya munyi nya anak. Nyau ka kedi enggau sida sebilik. Nadai aku tu nemu nama medih sidah nya. Sidah tadi gerak indai pagi enda angkat. Enda nyaut isi nyangat chelap diatu nyu pucat nya tadi. Nama deh irau ke adi gat. Nama deh bisi ati ke iya pia. Ku apai iya wai nanya kering tadi. Engka bai ati kelalu tusah tekenyit. Au ninga sulu ati nya tadi au nyu dep begau ke orang enda berasai keri wai nyaun apai iya. Neh kati ke aku enda irau da apai. Aku kena sigi lama ngembuan ati naruh ati tung agi anak dara libau nya. Lama aku tudah ngining anak dara nya tang kati ku enggau aku ke enda berani madah ngiya iya nya bajik udu kada ka aku kada ka kitai. Pia ku Keri wai. Iya ke nyaut tadi sambil enggau irau ati sambil mata iya agi merening tunga ke begau kin. Au pia meda dina mati madah ngelama tu nadai medis ni aku ngatur ke di nyigat. Alai pulai dulu ti pekari kin legi ke tu baru enda manah peda orang basah-basah kitu legi. Nemu ku ngatur ke di ila deh nyabung sudi jadi enti endu sidah nyudah gerai pila lusa. Ku apai iya wai. Au ninga pia tadi keri perlu narai mayuh bantah iya perlu mulai kediri ke rumah kati menya ke bilik sida yakin. Nyadi apai sidah enggau apai suda tadi wai peda te nuntung ba ai din au ngena perau baru datai ngambi aki manang ke benama aki manang jimbun au berumah dili din. Aki Jimbun tu maya nya suba sigi tebilang tampak rita kira iya tau sebut ke pemadu bisa ba menua sida iya maya nya. Nya maya nya tadi au tak nadai putus-putus ninting hari nya tadi dambi orang kiba dambi orang kanan menya tadi tu ai berintu berubat belian ke orang. Emm peka selama udah tembu ngintu diri sida pa sama gempuru ba ruai libau dia tadi. Pia mega keri au enggau bala bakih ke bukai pen sama dia magang-magang. Manang pen lalu belabuh nangkap semengat endu sidah ka pulai baru. Benung ke duduk nukung dia tadi au bebab ngena pua kumbu peda te manah jimbun wai ngenyit luput lalu laka-laka tegali. Nyadi kitai ngelengka ke sida ke belian kitai diatu tama ngagai menua sebayan kin. Kitai meda enggau kitai deka nemu nama pengawa aki Jimbun tu enggau nama dini ke semengat sidah tu tadi. Dalam menua sebayan din au beda datai menua sebayan tadi wai kira ke antara menua sebayan enggau menua kitai au mina manang aja nemu endur nya. Dia manang Jimbun. Tesidi ke bekau sidah. Dia iya meda endu sidah wai. Benung bejalai enggau siku indu sambil bepegai jari. Nyadi dipeda iya indu enta agi benung ngiring jari sidah mua megai mua ari sepiak kiba ngiring iya bejalai. Aaa aki manang perlu berumban rumban belawa lalu nangkap jari sidah mua ari sepiak kanan. Tau nyadi indu ne tadi megai jari sidah mua sepiak kiba ngiring bejalai aki manang lalu nangkap jari iya mua sepiak kanan. Nyepi jari bisi tangkap orang mua sepiak kanan sidah perlu tekenyit iya perlu ngetu bejalai. Udah nya tadi. Aki manang perlu madah endu sidah umbas nya pejalai aram aku mai nuan pulai nitih ka aku. Pia ku aki manang weh. Meda pia tadi indu ke ngiring sidah tadi perlu bejaku. Sapa dek nama dek ngachau aku mai iya bejalai. Ka kini deh ngamai iya. Pia ku indu nya wai tekenyit indu tadi meda te bisi orang au megai indu sidah ne tadi. Ake manah perlu nyaut aku kitu deka ngambi uchu tu pulai enggau aku laban iya diatu ba menua nuan ditu. Nyadi tu ukai menua iya. Nama kebuah nuan ngambi kitu deh lalu sapa nuan deh. Pia ku aki manah jimbun weh nanya indu nya baru. Nyadi sidah nadai memunyi bengap bengap enda nemu utai ku seduai iya. Neh kati ka aku enda ngambi aki tu deh. Sida ke enda meri aku makai. Sida ke enda meri aku ngirup. Udah aku minta makai ba indu sidah tu iya perlu ngaga diri empu enda nemu. Nya mah aku ngambi iya. Ambi ke enggau begulai enggau aku menua tu ambi ke ngasai baka aku baka ni enda makai enda ngirup. Pia ku indu nya wai. Emm ninga pia tadi aki manang jimbun lalu nemu au nemu sapa indu nya lalu nemu nama dini deka meri iya makai deka meri iya ngirup. Au enti ketegal nya nuan ngambi endu sidah tu enggau nuan ditu au meh anang irau legi aku ngadu ke nuan aku ngasuh sida endu sidah ngasuh sida indai enggau apai iya berintu ke nuan meri nuan makai miring ke nuan. Tang diatu Nuan ngeleka ke jari endu sidah tu ambi aku mai pulai dulu. Ambi iya empu meri nuan makai legi. Nuan ga udah madah ngagai iya. Nya meh alai tadi minta nuan ngampun ke iya laban iya tu agi biak bedau nemu reti utai. Legi meh aku ngadu ke nuan. Legi meh aku ngatur ke sida iya. Nya janji ku enggau nuan. Pia ko maki manah jimbun. Indu nyulo nyaut baru. Keni ku ka arap ka jaku nuan. Enti aku nyerah ka sindu sidah tu agi nuan lagi udah debai nuan pulai lagi. Enti enda ga sida meri ku makai baka ni deh. Pia ko indu nya wai. Udah nya tadi aki manah ku bejaku baru. Anang irau, aku bejanji enggau nuan. Enti sida enda meri nuan makai, ambi meh sida tu pulai baru ila. Nadai aku deka ngambi iya pulai baru. Tang tu janji ku enggau nuan, nuan meri sida ngagai aku, aku meri nuan makai, ngatur nuan legi. Pia ku aki manang nyuai. Ninga munyi nya tadi, indu ne tadi parlu lembut ati. Iya pan lalu ngeleka ka jari indu sida. Udah nya tadi, aki manah jimbun parlu mai sida. Au, terebai ke atas kin lalu terengkah ba menua kitai mensia aki manang pan lalu ngeleda baru sugau angkat. Iya ke angkat ne tadi wai kari luput ne tadi umbah lama diri iya. Au bisi ke sebatang gulung nginsap nya meh tadi. Bala deruai tekenyit meda aki manang angkat, angkat lalu bejalai nuju enu sida. Utai genggam ba jari tadi pan lalu dengkah ba pala ubun aji sida sambil ke muchau muchau ti nya tadi. Benung iya ke muchau muchau kenu sida tadi wai au nepu semengat nya baru ari ubun aji pala sida tadi peda enda lama udah nya. Sida perlu ngeleda au lalu duduk angkat ngenyit. Iya perlu ngangau ke indai iya. Meda sidah nya ngeleda tadi indai perlu merap sidah tadi. Au seduai tadi nyungau sabak sabak duai sidah tu tadi takut agi bemua ke indu nya ke mai iya dalam mimpi iya tadi. Indai iya nyabak baka nya ga nyabak nangi ke sidah nya ninggal ke seduai mapai iya. Au bala sida ke bukai tadi wai nyau bela tekenyit magang meda sidah nya angkat. Udah nya tadi manah jimbun penalu ngangau ka apai iya au apai kelibau enta ari tama ke bela besai kia. Udah nya tadi baru manah jimbun madah lalu bejaku. Utai ke ngachau endu sidah tu tadi. Mimit agi nyawa anu sidah deka bebadi dibai iya. Iya nya nyin iya. Ku aki manang sambil nunjuk ngagai tisi dinding kin nunjuk ngagai siti tajau. Nyadi Igat Libau endo lengki seduai udah salah udu. Dua taun tu seduai ti nadai nyediaka piring nadai meri tajau nya makai. Nya alai indu ke nyaga tajau nya minta diri empu makai madah ke diri empu ngagai sida. Pelaba ke aku engka bisi tauka kala sida madah ke seduai ti madah agi siku antara seduai ti engka iya kala bemimpi ngelama tu madah ke bisi siku indu minta beri makai. Iya meh nya orang ke nyaga tajau nya. Pia ko manang jimbun wai. Aa ninga nya pia tadi baru indai sidah tu tadi. Nangkap nama utai ko aki manang. Iya perlu ngingat ke mimpi sidah ke kala ditusi tauka dipadah sidah pun lemai kemari. Udah nya tadi baru indai sidah bejaku madah ngagai manang madah ngagai manang iya bisi dipadah ke anak iya mimpi nya tang iya enda arap. Laban ina nemu reti nya ke bendar. Au udah nya agi manah penampung jaku iya baru. Nyadi malam tu ngai nyadi laban udah laun amai siang hari pegila kitai ngintu tajau nya meri iya makai miring ke iya. Awak ke tajau nya enda ngachau kita sebilik agi. Pia ku manah jimbun wai. Nuan netau enda ngaga piring ungkup siti tajau nya setiap kali maya gawai. Tang enti nuan enda ngintu tajau nya enggau manah, au iya udah bejanji enggau aku, iya deka ngambi sidah tu baru lalu enda pulai agi. Pia ku aki manang, aaa nyemetak peda aki manang wai. Mua indai sidah berupai amai wai kesal au takut sambil merap anak iya. Au aki manang anang irau nuan diatu nemu meh aku nama ti ngachau ngeregau anak aku. Enda aku nempaya ngelak ke baka nya aja. Nama sang hari pegila nya wai hari siti nya wai sida pan lalu sama au betulung ka sida libau sebilik ngintu nya tadi piring tajau tadi lalu tanggung keruai kia sida perlu miring apa nama semua meresi ka tajau nya tadi. Udah tembu apa nama semua dalam tajau nya lalu engkah ka siti piring. Nyadi aki manah jimbun empu ngadu ke tajau nya wai. Ngaika salah dintu seria tu wai. Tembu meh nya tadi enda berasai hari betukar hari, minggu betukar minggu, bulan besilih bulan enda berasai tiga taun takah udah nya tadi sida sebilik nadai nama-nama utai ngachau utai ngerau. Tajau dintu belama tiap kali gawai au beresi mega magang semua kengka ke tajau ke bisi bedijir ba bilik sida libau dia. Ukai te lebih sepuluh iti ari mit nyentuk ke besai bisi mega magang lebuh orang kelia sigi be keti menya bereta tengkira ke tajau ai. Enda lama udah nya taun siti nya sida libau sebilik. Au kelebih lebih agi sidah dikenyit ke enggau sida aya jeman enggau bini iya enggau anak keri enggau bala sida ke siku dua nya meh tadi datai malam nya udah tembu makai malam au tama ke bilik bilik sida jimbau ke lalu nudok diri bilik besai dia. Nyadi libau tekenyit meda tuai rumah datai mai bala iya kia. Indai sidah ke nama lengki perlu berumban weh. Begaga ke ai apan nama semua ngenah ke temuai. Udah tembu ngenah apan nama semua sida perlu berandau manah. Aaa tuai rumah Jimbun, tuai rumah tuai rumah Jeman perlu madah ke tuju pejalai sida iya. Madah kediri deka nanya anak indu iya ke benama sidah nyadi bini anak lelaki iya ke benama Keri. Ninga jaku nya tadi, apai iya Jimbun enggau indai Lengki bedau ka nyaut tang meri pemutus nya ngagi anak dua iya empu. Nanya baka ni ke pemutus ati anak dua iya setuju tauka enda. Anak seduai sidah nadai mantah wai. Au nyadi anak seduai sidah tadi pan sama mega bisi ati ke kering ngelama tu nyadi sigi tentang ti meh au orang ari lelaki nya datai nanya indu ke tadi. Tang Libau madah kengka ke aja mana indu kami duai nadai anak enggau begulai agi. Nya alai enti seduai iya jadi anak nuan tuai tama ke bilik aku kitu ambi ke begulai enggau kami ditu. Enti anak aku tu pulai ke bilik nuan, sapa ke enggau kami dua indai deh ngintu baru kami duai ngibun kami duai ti kami duai sakit renga pila lusa. Ninga pia tadi tu rumah jeman perlu madah. Enti nya dipinta nuan, enti nya diatur nuan, kami dua indai tu nadai mantah laban agi bisi siku da agi. Igat bantin nya tadi au nya menganti igat keri tu ila enti igat keri tu pulai ke bilik kita kira ke madi biak iya mengau ke midoi begulai din ke engka ke seduai diri madi dua iku nya aja empu kita meh anak ke midoi ke keri nya tadi nadai nya ngawa kitai agi serumah agi ulih begusung ke pangan diri agi ulih ngelawa pangan diri. Pia ko tuai rumah jeman wai. Aaa enda meninga nya pia tadi keri setuju nguai ngagi bilik sida kiya jadi enggau sidah pengawa penelu putus malam nya. Takah tiga bulan belabuh hari sehari nya ari melah pinang seduai apan alu ditentu diletak ke tuai rumah jimban tuai tuai rumah jeman enggau apai libau. Tiga bulan takah udah nya seduai palu jadi. Keri pulai nguai ngagai bilik sida iya. Baka orang bukai mega bebini beranak betelesak belaki meh sidah tadi bebini meh keri tadi wai. Gaga meh tudah ati apai Jimbun wai bisi ke kaling iya au ngasu beburu berikan bumai apan nama semua. Pia mega indai iya ke benama Lengki gaga laban udah bulih menantu ke bagas udu. Au kira ke tipak tangkup ke anak sidah iya meh tadi duai enda berasai dua taun udah duai jadi sidah betubuh bisi lalu ngada ke anak siku lelaki. Nya nyadi wai apu enda berasai neh nyuka sejam aku nusi kitai cherita tu. Nya nemu kita tajuk cherita tu tadi ngibuh aku madah agi ne wai. Au mayuh amai utai kala nyadi didinga dinga kitai ari menua siti menua siti bekaul enggau tajau tu tadi. Ini kami nusi maya rumah kami anguh suba tajau nemu melat kediri engkejuk nemu ti engkejuk kita au merejuk. Terengkah bilik keti menya ari bilik besai ne tadi terengkah ngagi tengah laman kia enda pecah. Kumbai bula tang amai laban ukai siku dua ke meda. Tajau ke ba bilik besai deka dugau enda sempat dangkat ne tadi peda udah bisi ba tengah laman iya. Paba ka aku ukai mina menua kami aja bisi baka nya menua kita bisi enu ai. Bisi mega cherita tunga ke atas katas gin aku kala ninga. Tajau ne tadi. Bebali nyadi buyu babi. Nyadi babi sida ketupi ne tadi siang hari nyadi babi malam nyadi buyu pulai ke ngagai tajau ke iya ngachau anak iya. Nya ne tadi mayuh meh cherita nya ila kitai nyerita ke nya wai au. Nyadi lengka ku naka tu dulu cherita kitai bekaul sida jimbun, sida lengki, sida sidah, keri, au ti, sida suda menya tadi. Kati menya sida jeman menya tadi. Terima kasih madi kitai Patricia Ita udah ngarang kitai cerita tu manah amai. Ila kitai bekunsi cerita baru. Mayuh cerita peda tusi kitai wai. Tang taja pia anak ningat semampai seruran begulai enggau Tan Sri Tun Raja ba channel ditu au ngangkat ke channel tu ambi ke dikelala serata dunya au lebih-lebih agi bansa kitai Iban ba Sarawak tu. Terima kasih sekali agi ke support ke sukung kita au. Channel tu udah manggai ngagai 100,000 subscriber. Awak ke majak mayuh agi udah tu ila orang subscribe channel Panggau Libau TV tu. Nya aja ari aku, nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Keep support this channel enda ninga semua sigat semat selalu. Bye bye.